gwlad fy nhadau yn annwyl i mi. Gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Ein gwrol rhyfelwyr. Gwlad garwyr tra mad. Dros ryddid collasant ei gwaed. Hen Gymru fynyddig paradwys i'r bardd. Pob ddyffryn, pob clogwyn, i'w olwg sydd hardd. Trwy teimlad gwadgarol mor swiniol a'i sydd. Ei neintydd afonydd i mi. Os treisiodd y gelyn fy ngwlad dan y drwyd. Mae'r hen iaith y Cymru mor fyw nag erioed. Ni liddwyd yr awen gan erchyll law brad na thelyn berseiniol fy ngwlad. Gwlad, gwlad, pleidiol wyf i'm gwlad. Tra môr yn fyr, i'r byr hoff bai. O bydded i'r hen iaith barhau.